Tili ndi chikhulupiriro kuti ambiri tikutsatira bwino kuti pa 16 September 2025 ndi tsiku lofunikira kwambiri ku dziko la Malawi. Makatu nkhani imeneyi ikubwera potenga ndithu kuti pa tsiku limeneyi ndi kumene ndithu nzika zikapange chisankho chosankha atsogoleri oti ndithu atsogolere dziko la Malawi kuchoka mu chaka cha 2025 kukathera mu chaka cha 2030. Ndiye potenga ndithu kuti tsiku limene ndilofunikira kwambiri, nzika zili ndi chikhulupiriro kunena zona kuti akuluakulu amene ali okhuzidwa makatu ndithu amene akusogolera dziko akuyenera ndithu kuti akonza china chilichonse chofunikira kuti tsiku limeneli likhale ndithu lotetezeka kumbali ya chitetezo komanso m'magawo ena aliwonse kuti ndithu chisankho chimenecho chizayende ndithu mwabata komanso mwamtendere. Komabe ngakhale zili chomwechi taona ndithu kuti bungwe la Eskom tikukhulupirira kuti ambiri litsata bwino bungwe limeneli ndimene ndithu limakhala likupereka magesi. Labweratu ndi seju imeneyo akuonesa ndithu kuti mmene magesi angayakire kapena kuzimira kuchoka pa 14 September 2025 kukathera ndithu pa 20 September 2025 amene ndi masiku amene ndithu nzika zikhale zikuvota pa 16 pamenepo komanso kudikitira zotsatira za chisankho mmene zingayendere m'masiku ndithu amenewa. Ndiye potenga ndi seju imeneyi anthu ena ake ndithu akuiona zonena kuti yabwera molakwika kwambiri makatu mu nthawi ndithu yolakwika potenga kuti nthawi imeneyi ndi nthawi yofunikira kwambiri ku dziko. Ndiye mafunso ndithu akumabwera kunena zonena kuti kodi panalibe njira ina yonena kuti bungwe limene limapereka magesi lipange makaponesesa ndithu kuti masiku amene ndofunikira kwambiri ku dziko ndithu kumbali ya magesi aonesese ndithu kuti apezekepo. Zimenezi zikubwera makaposatira ndithu kuti bungwe limene kuyendesa chisankho limene ndithu ndi la Malawi Electoral Commission zida zimene ndithu akagwisa ntchito povota anthu ndiye kuti zida zimenezo zikufunika ndithu kuti magesi tikukhulupirira kuti ambiri kutsatira bwino kuti abungwe limeneli akugwisa ntchito njira ya smartmatic kumene ndithu kuli makompyuta ndi zina zotero. Ndiye zinthu zimenezo zikufunika ndithu magesi ndi mmene akubwera ndi programu yonena kuti magesi ndithu azakhala kulibe kapena mwina azaoneka mwa apo ndi apo. Zimenezo zikuoneka ndithu kuti anthu ena ake sanazilandire bwino kuti zitha kuzabweretsa ndithu mavuto ena. Komabe ngakhale kuti amene abungwe la Malawi Electoral Commission akunena zona kuti ndithu kuvota anthu azalekezera 4 o'clock ndiye kuti zakhala zonena kuti kunja ndithu mdima sunafike. Komano powerenga zotsatira za chisankho magesi akazima kodi zakhala zili motani. Kodi zimenezo sizapereka mpata kwa akamberembere ena ake kuchita zinthu zina zake zosokoneza pa chisankho chimenecho makaposatira ndithu kuti magesi azima. Komabe mwina bungwe limene la Malawi Electoral Commission magawo amene mwina anaonekera bwinobwino komabe ndithu nzika zina ndithu zimaonesa nkhawa kunoti kutheka ndithu kuti amene akulamula boma ali ndi kuthekera kuona kuti seju imene ayitulutsa dala ndicholinga chonena kuti azasokoneze zina zake maka ndi mmene anthu ena akuyankhulira komanso akuganizira mmene ndithu programu imeneyi yayendera pamenepa. Komabe bungwe limene la Eskom limakhala ndithu nthawi ndi nthawi akutulutsa ndithu seju yamene ndithu magesi angakhalire kapena kuzimira. Ndiye kutuka kwa seju ngati imene sizachilendo kwenikweni komabe zangoperekabe nkhawa kwa nzika kunena zona kuti ena ake ndithu akavuyevuye ena ake atha kupezerapo advantage pa nthawi imene ndithu magesi azima ndi cholinga ndithu chofuna kusokoneza zotsatira za chisankho zimenezo. Nkuthekatu pali maganizo maka pamene tinazo kuti bungwe la Eskom labwera ndithu ndi seju yomwe ikuonesa zona kuti kuchoka pa 14 September kufika ndithu pa 20 September ndiye kuti magesi ndithu akhala akuoneka nthawi zina ndithu akhala ndithu kulibe. Zimezi ndithu zikuoneka zona kuti zapereka mantha kunzika zina makaposatira ndithu kuti kuli chisankho chimene chizachitike pa 16 September 2025. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kufotokoza ndithu comment section uko kumapopereka. Tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwalire panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho linga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitha kutifikira mosavuta.